terakhir nih, E46. Waduh, AMG dah. Anak muda gaul. Thank you. Mandi bisa seterang BMW G20, G30 gak? Semoga bisa. Harga terjangkau. Jangan khawatir, negara kita Indonesia surga buat penggemar mobil klasik, mobil antik, mobil lama. Jamin biaya restorasi terjangkau. Indikator aman. Bisa. Thank you. Negara kita surga buat restorasi mobil lama. Ya, karena banyak yang kreatif, harganya terjangkau. Kemudian labor cost lebih mahal. Cuman kita maunya pakai spek yang paling tinggi supaya awet maksimal, terang maksimal. Lalu awet maksimal, terang maksimal. Makasih. Thank you, masih. Pentingnya awet maksimal, terang maksimal. Sip.